Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Puji Tuhan kitai pagi tu ulih datai ngagai rumah Tuhan lalu kita ke ba rumah kami mega ngelalu ke kita datai dalam sembiang online Ministri Jaku Iban. Aram kitai nyeriaka ati kitai bediri kitai bala ke ba auditorium tu. Haleluya. Tuhan Allah Taala Apai kami ke di serega, ke ditemu kami dalam nama Jesus Kristus, ke disembah aki kami Abraham, Isaac enggau Jacob. Kami muji Nuan, kami nyembah Nuan Tuhan ke pemesai pengerindu Nuan ke kami Tuhan ke nembiak Nuan Tuhan ke datai pagi tu. Lalu kami ngaku kami Tuhan Orang ke bedosa, lalu Apai kami datai minta Nuan nuchi meresi kami ari semua penyalah kami Tuhan lalu gaga kami lurus ketegal pengarap kami ba Jesus Kristus. Pagi tu Tuhan kami gaga ati laban kami nemu Tuhan seruan Nuan Tuhan nya Jesus udah datai 2000 taun kelia iya deka datai kedua kali. Sedia ke ati kami Tuhan nganti penatai iya. Puji ke pemanah pengerindu nuan Tuhan Jesus. Haleluya. Diatu udah datai penyelamat enggau kuasa enggau perintah Allah Taala kuasa endang enggi iya ti udah diberi ulih iya hakim ti ngatur chara. Nuan meh Raja kami Tuhan. Nuan meh pemadu tinggi. Nuan meh pemadu bekuasa. Nuan meh pemadu mulia Apai. Tuhan Allah Taala kami. Pagi tu Nuan udah madah ngagai kami nengah pengawa ti dikereja John Pembaptisa ti ajar ti ngajar pasal pembaptisa nesal ati ke pengambun dosa. Kami ngaku kami orang ti bedosa, Tuhan. Kami datai ngemarahka diri ba Nuan lalu ngelatika nangi Tuhan Jesus ngadap Nuan ba tempat kudus Nuan. Kami puji Nuan Tuhan Jesus. Kuasa Nuan pemadu besai. Tuhan Nunang amat besai. Enda kala nuan lubang amat semaya nuan ti nyaup idupku. Tuhan tauka kami enggau ati ti andal udah nerima pengelepas ti datai ari Nuan Jesus. Lalu Nuan Tuhan mayuh kami nganti Nuan penatai enda kedua kali. Tuhan peda ati runding kami Jesus. Tuhan beri kami ati ke Tuhan nangi ke Nuan. Beri kami ati ke baruh Tuhan Jesus. Lalu nemu Nuan Tuhan ke Raja kami, Nuan Tuhan ke Tuhan ti pemadu bekuasa. Ubah pengidup kami nyadi pengidup ke ngerinduka Nuan, pengidup ke ngelantangka ati Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami nyembah Nuan pagi tu. Haleluya. Nama Nuan dikemulia, nama Nuan dikebesai ba endur tu, ba pengidup kami Tuhan Jesus. Semua sampi tu Apai. Kami minta dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan nyadika Juruselamat enggau Pengelepas kami. Amen. Puji Tuhan kitai ulih datai ngadap iya ditu lalu sekeda kitai ngena chara online minggu tu iya nya hari minggu Advent kedua nyadi tema kitai ke minggu tu iya nya maya dunya nganti penatai pengelepas iya. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai ke pagi tu enggau belemati ke ayat Injil ti diambi ari Luke empat Luke tiga ayat empat ti munyi tu. Munyi ti ditulis dalam bup Nabi Isaiah, Siku orang ngangau di menua puang, Sediaka jalai ke Tuhan. Gaga jalai Iya lurus. Tuhan bisi enggau kitai lalu sama enggau nuan mega. Diatu sama-sama kitai nyerahka ati runding kitai ngagai Tuhan ke bisi enggau kitai enggau sampi penuchi tu. Sama-sama kitai nyebut, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan. Ngambi kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Diatu kitai ngingatka pesan Allah Taala ngagai kitai ngena simpul pesan. Tuhan kitai Jesus Kristus bejaku, Dinga kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita, semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rinduka Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis pengering kita, sereta enggau pengabis runding kita. Tu pesan ti keterubah. Lalu pesan ti kedua baka tu, Kita enda tau enda rinduka pangan diri baka ti rinduka diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari tu. Semua pesan bukai enggau jaku ajar nabi bepanggai ba pesan duiti tu. Amen. Tuhan kasihka kami lalu minta nuan nulin nulis pesan nuan tu dalam ati kami. Allah laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kampi, ampun semua dosa kami ti udah, lalu besaup petuai ke Nuan enggau ulah ti badas awak ngemesai ke nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ke bekesalah ti ke dosa, kasih kita ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngiringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Amen. Diatu kitai ngenjukka sampi kitai ngagai Tuhan ngena sampi ti udah diletakka minggu tu. O Tuhan, kami besampi minta Nuan ngangkatka kuasa Nuan lalu datai begulai enggau kami. Awakka lebuh kami tepagang ketegal dosa enggau penyai kami dalam pelanda kami dalam lumba ti udah diaturka kami, pengasih enggau penyindu Nuan ti besai tau nyua tau nyaup sereta ngelepaska kami enggau jampat. Ulih Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami, ti sama enggau Nuan enggau Roh Kudus, bempu semua basa enggau mulia, diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai ninga ke bacha ari Bup Kudus. Bacha ari Penyanggup Lama sehari tu diambi ari Bup Melaka tiga ayat satu ngagai ayat empat. Aku deka ngasuh seruan aku nyendiaka jalai ke aku. Nya baru Tuhan ti digiga kita deka datai enggau ngenyit ba rumah sembiang Iya. Seruan ti dikedekaka kita deka datai lalu madahka sempekat aku. Tang sapa tan lebuh iya datai? Sapa ulih idup lebuh iya pegari? Iya deka nyadi baka sabun ti bisa, baka api ti meresi besi. Iya deka nuchi peturun Lewi baka ke nuchi pirak tauka emas. Udah nya baru sida mai piring ti ngena ngagai Tuhan. Nya baru piring ke dibai orang Judah enggau orang Jerusalem ngagai Tuhan deka ngerinduka ati Tuhan baka menya. Tu jaku Tuhan. Epistola ti dibacha kitai sehari tu diambi ari Pilipi satu ayat tiga ngagai 11. Aku meri terima kasih ngagai Allah Taala aku ke kita genap kali aku ingatka kita. Dalam semua sampi aku ke semua kita, Aku besampi enggau ati ti gaga laban kenyau ari hari ti keterubah nyentuk ngagai diatu, kita udah sama enggau aku ngerembaika Berita Manah. Lalu aku nemu, Allah Taala ke udah ngepunka pengawa ti badas tu ba kita, deka nembuka pengawa nya lebuh hari Jesus Kristus. Aku endang patut berunding baka tu ke semua kita, laban aku endang seruran ngingatka kita dalam ati aku. Laban semua kita udah sama enggau aku ngereja pengawa ti udah diberi Allah Taala ngagai aku. Nemuka lebuh aku bejaku ngarika sereta netapka pengamat Berita Manah dalam rumah jil tu tauka di luar. Laban Allah Taala nemu aku amat lelengau ke kita ngena pengerindu Jesus Kristus. Tu sampi aku ke kita, minta pengerindu kita majak nambah-menambah sama enggau penemu enggau penalam perening kita, ngambika kita nemu milih utai ti pemadu badas lalu nyadi tuchi enggau nadai bepenyalah lebuh Hari Kristus, penuh laban buah pengelurus ti datai ulih Jesus Kristus ti mai puji enggau mulia ngagai Allah Taala. Tu jaku Tuhan. Aram kitai sama bediri, kitai ninga bacha ari Injil ti diambi ari Saint Luke bagi tiga ayat satu ngagai enam, Muliaka Kristus melepas kitai. Dalam taun ti ke-15, Tiberius nyadi raja besai, lalu Pontius Pilate nyadi gubernur menua Judea, lalu Herod merintah ari menua Galili. Lalu menyadi Herod ke benama Philip merintah di menua Ituria enggau Trikonitis. Lalu Lysanias merintah di Abilene. Lebuh Anas seduai Kaiapas nyadi imam besai, jaku Allah Taala datai ngagai John anak Sekariah di menua puang. Iya lalu bejalai nengah menua semua menua ti ngimbai Sungai Jordan, ngajar pasal pemaptisa nesal ati ke pengampun dosa. Munyi ti ditulis dalam bup Nabi Isaiah, siku orang ngangau di menua puang, Sediaka jalai ke Tuhan, gaga jalai Iya rurus. Genap lebak deka ditambun, genap bukit enggau munggu deka diruntuhka, jalai ti bingkuk deka digaga lurus, lalu jalai ti kasar deka digaga alus, lalu semua mensia deka meda pengelepas Allah Taala. Tu Injil Kristus. Semua kitai tau duduk. Udah. Jadi uh, hello test. Okay. Jadi sekali lagi uh, aku ka uh, ngelalu ke penatai semua kitai buka ke pagi tu ti enggau kitai besembiang ba auditorium enggau uh, live streaming buka ke pagi tu. Jadi shalom enggau selamat pagi ke semua kitai. Nyadi okey nyadi baka ke minggu tu kitai nemu minggu tu uhh tadi nya minggu event ti kedua. Nyadi ba musim event tu tadi uhh tu meh maya iya tauka alai kitai tu tadi uhh deka nyediaka ati diri kitai uhh minggu tu meh alai kitai semua uhh ngingatka diri awakka selalu besampi. Mesal ati sereta kitai deka nulung mantu pangan diri. Ha? Nyadi bala menyadi, baka ke pagi tu udah diayan ba skrin peda kitai iya nya uhh rambai jaku ke pagi tu iya nya uhh maya dunya nyad uhh nganti penatai pengelepas iya. Lalu tajuk uhh jaku ke pagi tu iya nya nyedia ke semengat ukai tubuh. Nyadi sebedau aku neruska jaku ku pagi tu, aram kitai besampi. O Allah Apai kami ti di serega, iring meh jaku ti deka pansut ari mulut aku, awakka ngena didinga nuan Apai. Awakka bala kami ti ninga lagi deka mereti sereta belematika lalu neladanka jaku nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Nyadi bala menyadi, baka ke Injil ti didinga kitai pagi tu tadi, uhh sebedau kita sebedau kitai belum ati ke agi uhh jaku Injil kitai pagi tu, aku ka mai kitai uhh berunding ke leka jaku uhh salvation tauka pengelepas. Nama reti pengelepas tu ba semua kitai? Pelaba ke aku, bisi sekeda kitai tu tadi dah nemu nama reti pengelepas nya tadi lalu bisi sekeda nya tadi uhh bedau kala uhh ninga tauka mereti belum ati ke leka jaku uhh pengelepas tu tadi. Nyadi ti nitih ke uhh kamus kitai ti selalu uhh bacha kitai peda kitai reti jaku pengelepas tu tadi salvation tu tadi iya nya Orang tauka chara orang ti deka ngelindung pangan diri ari utai ti tau nganu kitai. Baka ke chunto ari apuh bah, ari kitai tadi meda orang nya kena kachau kena rumpak pia nya ke tadi maksud iya pengelepas nya dia tadi. Nyadi uhh enti nitihka kitai Kristian tu tadi reti pengelepas nya tadi tu iya nya Kitai tu bulih pengelikun ari Tuhan ari penyalah lama kitai ti suba ti udah digaga ari aki kitai sida ari sida Adam enggau Awa suba. Ha nyadi bala menyadi nya meh reti pengelepas ke semua kitai. Nyadi nitihka bacha Injil ti dinga kitai nya tadi kitai nemu. John tu tadi benung ke ngereja pengawa iya. Laban kitai nemu John tu tadi iya nya John Pemaptisa. Iya uji kitai mansik enggau lebih dalam agi nama agi pengawa bukai ti digaga John kelimpah ari iya ti baptisa orang ba dalam Injil tadi. Nyadi bala menyadi baka kitai ke meda ba skrin kitai nya pengawa ti bukai ti digaga John nya tadi iya nya iya nyadi herald ku orang jaku orang putih herald tauka seruan munyi ke ti udah dilagu kitai pagi tu tadi nya iya nyadi seruan uhh iya ukai semina aja nyadi pematisa. Nyadi ti uhh ti kitai menem ti nya tadi beratika pengawa uhh aku madah tu pengawa sida seruan tu tadi. Sida pengawa sida iya tu tadi iya sida iya deka nyediaka jalai tauka nesauka penatai raja ti ka datai ngagai menua nya. Lalu kelimpah ari nya tadi kitai nemu pengawa sida iya nya tadi sida iya ngechik sida iya ngechik mansik ke nama utai ti benung nyadi ba dalam menua nya tadi. Sida iya meda jalai terima jalai nya tadi belubang apa semua kasar tadi. Sida Seruan tu meh tadi ngajar tauka ngasuh bala orang ke diau ba menua tadi ngerataka jalai nya anang ngasuh iya belubang, ngasuh iya lurus, ngasuh jalai nya alus. Nyadi baka nya mega uhh pengawa uhh John tu baka ke pagi tu. Nyadi baka kitai nemu tu tadi uhh iya semina ukai ngerejaka jalai nya aja tang mega Peseruan tu tadi ngasuh bala orang nya tadi nyedia tauka meresi ke alai ruang bilik sida iya empu laban kitai nemu enda patut maya raja datai raja ka meda rumah kitai nyau kamah enggau apa tu maya sampah tadi kira penya kira bekenya meh pengawa seruan nya tadi. Enda mukai-mukai mega bala menyadi iya baka kitai ke meda bala YB ti datai ngagai rumah panjai kitai. Badu enda meh kitai tadi lalu enggau pengabis bendar pengabis ati tadi lalu nyedia ke rumah nyedia ke pengawa apa tu nyedia bedara deh ku kitai begutu ruyung bedara ngemas tauka meresi ke ruai kitai kena kitai nyambut penatai iya. Nyadi mula menyadi dalam Jesus Kristus meka nya meh tadi utai ti digaga John iya ke nyadi seruan. Iya nesau ngagai kitai semua kena kitai nyediaka diri kitai enggau dalam ati enggau runding kitai ke penatai Raja kitai ti pemadu tinggi iya nya Jesus Kristus. Nyadi bala menyadi kitai meratika ayat satu enggau dua tu. Pelaba ke kitai baka ke dah didinga kitai tauka bacha kitai tadi. Nama kebuah bala sida governor tu tadi, nama governor tu bisi dia magang uhh bala raja bala pemerintah nya tadi. Kitai pelaba ku berunding meh kitai tu tadi. Nama reti utai nya bisi ba dalam bup kudus nya tadi. Nyadi bala menyadi. Di pelaba ka aku nya tadi nya sigi uhh keni madah nya sigi di enda dibacha kitai meh tadi deh ayat nya tadi enda dikibuh ka kitai ti kitai bisi macha bup kudus ayat satu enggau dua nya tadi nang enda dibacha kitai enda agi kiruh ka kitai laban aku nemu ba kitai baka aku mega kadang kadang ayat satu enggau ayat dua nya dibacha aku nya nadai kaitan uhh enggau cherita ti deka datai. Tang bala menyadi ukai pia salah nya tadi. Ukai reti nya ayat tu tadi bisi dia baka ke nitihka pansik bala sida ke beratika tauka mansik ke Bup Kudus tu tadi. Maya nya tadi uhh kitai meda bala peturun raja dunya tauka bala gubernur tu tadi enggau bala imam besai dia tadi. Maya nya kitai nemu sebedau tu tadi sepengudah iya Nabi Malakai dalam Bup Kudus kitai lalu iya kini madah nya bisi 400 taun iya nya tadi senyap ku kitai diau. Laban lebuh maya nya tadi, utai ti benung nyadi bala menyadi, nya bala pemerintah tu, bala gubernur, bala raja enggau bala imam besai tu tadi, sida iya bekuasa. Sida iya mai orang ngereja utai ti enda patut dikereja bala sida Judah, sida orang Yahudi maya nya. Bala sida tu tadi mai bala orang ti arap ke Tuhan, orang Judah tu tadi ngereja tauka besembiang ke petara bukai, petara sida Rome. Bala sida Athens nya tadi nya diabai sida iya bala sida Athena nya tadi dibai sida nyembah petara bukai. Dibai sida iya sesat. Jadi ku kitai ku tadi jaku ribai nya tadi corrupted. Nyadi, sida iya ditu tadi nang enda lurus lebuh maya sida iya nanggung pengawa sida iya. Laban kitai nemu ditu tadi munyi ku aku tadi sejarah meh nya tadi sida iya sigi merinsa ukai semina ngemai bala orang Yahudi tu tadi ngereja besembiang tauka nyembah petara bukai tang mega merinsa ke sida iya. Enda dikibuh sida iya, lalu enda dijaga sida iya, lalu enda diintu sida iya enggau manah sebedau pengada Tuhan Jesus. Nya alai enti nyema kitai macha ba ayat tujuh ba Injil Saint Luke tu tadi ba bagi tiga ayat tujuh, iya bisi kitai bisi meda baka ni John nganu tauka ngelara bala sida imam besai tu, baka sida Kaiapas tu tadi. John ngangau sida iya tu tadi anak ular. Ku ba pia eh, bala menyadi. Maya nya kelia uhh sida imam besai tu tadi nang sigi uhh kini madah nya sigi mayuh uhh pengaruh. Nah sida iya nyadi advisor, personal apa tu uhh advisor ngagai kini madah tu ngagai raja, ngagai bala governor maya nya. Jadi sida sida iya meh ke suah amat uhh nelai tauka bekeni tu tadi. Mansutka penemu sereta nyarut ngasutka runding bala gabenor enggau bala raja enggau bala akim ti maya nya ngasuh sida iya nengah jalai ti enda lurus nitihka pengingin ti deka sida iya. Laban maya nya nyadi diatu kitai meda bekeni menua Israel nya tadi dipegai bala pemerintah ti enda lurus tauka rusak. Nyadi ba dia kitai meda tadi bekeni Messiah tauka Tuhan Jesus kitai deka datai sereta mandangka diri empu ngagai kitai mensia. Tang bala menyadi dalam Jesus Kristus, Sebedau nya, kitai deka meda siku nabi ti deka datai. Dulu agi iya nya John, ti nyediaka jalai dikena bala kitai tu pulai nikal sereta nyediaka diri ke penatai Tuhan Jesus. Nyadi ba ayat tu, ayat kedua tu tadi, kitai ninga tadi pasal pengada John, penatai John. Iya nya iya John tu tadi anak Nabi Zekariah enggau indai iya nya tadi Elizabeth. Ti petunggal, Maria, indai Jesus Kristus. Nyadi kitai ngingatka baru bekeni chara pengada John tu ba ba bagi satu. Ba dia meh kitai meratika utai ti dipadah melikat Gabriel ngagai Zekariah nya tadi, nabi Zekariah nya tadi amat nyadi. Nyadi munyi ku aku tadi, aku bisi madah ke pasal sida pemegai perintah enggau tuai imam tu tadi. Sida iya nang maya nya nang lebuh nang benung bekuasa. Nyadi sida tu meh orang ti pemadu iya dikelala orang mayuh deh. Enda dikelala orang mayuh famous, glamour. Lalu tinggi meh sida iya tadi. Lalu kini madah tu ngembuan ngembuan ati ti tinggi. Nyadi sida tu nya tadi uhh nyau datai uhh nyau datai uhh siku mensia tu tadi. Eh sorry uhh munyi ku aku tadi uhh sida tu meh orang ti bekuasa orang famous lah uhh orang famous orang dikelala ba seranta dunia. Tang ba ayat kedua tu tadi kitai ninga bekeni ke nya orang ti famous orang ti dikelala bala mayuh tadi tang jaku Tuhan tadi datai ngagai orang ti enda dikelala orang mayuh ti nadai Pengidup ti enda baka kitai, enda menuku ku kitai ga. Baka ni enda aku madah enda menuku? Laban kitai nemu ti ba dalam Bup Kudus kitai bisi madah John tu tadi iya bepakaian ngena baju unta, bulu unta. Udah nya utai dempa iya nya tadi makai buntak enggau ngirup ai singut. Ti buka kitai amai meh utai nempa kitai deh nyau makai western food sekeda iya makai pasta, mi guring. Tang John enda enda baka nya, iya makai buntak enggau ngirup ai singut aja malam nyadi. Nyadi. Kitai meratika tadi, nama kebuah ayat nya tadi, jaku Tuhan nya tadi datai ba John. Ukai datai ngagai orang ti glamour, orang ti nemu bejaku, orang ti famous tadi, orang ti pemadu tinggi. Nyadi bala menyadi, sebedau aku nerangka agi enggau lebih dalam agi pasal cherita tu, aku deka nusi siti cherita pasal siku nembiak tu laki, nembiak laki tu tadi ti benama uhh ti benama David enggau siku aya ti tuai tu tadi ti benama uhh sapa nama iya tadi uhh David enggau uhh Ronald okay enggau Ronald. Ba cherita tu tadi uhh utai tu benung nyadi maya tengah hari. Bisi siku ba tempat tu tadi sida iya ba pantai iya maya tengah hari benung mandi mandi relax cuti tadi lalu bisi siku indu iya tadi lemas ba tengah pantai nya. Sida iya lalu begaut meh tadi deh deka nyelamatka indu nya lalu indu nya nyau luput uhh Laban iya tadi lemas, ai kelalu mayuh tama dalam tubuh iya. Nyadi aya tu tadi diau ba siti dampa ti semak ti semak enda tu jauh ari alai indu nya lemas. Begaut meh iya tu tadi belanda nuju ngagai indu ke lemas tu tadi. Nyadi lebuh maya aya tu tadi ka ngaga CPR lalu datai datai nembiak tu tadi nembiak laki tu tadi David tu tadi. Lalu ngasuh orang ke tisi dan enggau nyawa ti inggar deh, orang rauh iya madah, Apa tu, ke tisi kita, ku iya. Kita enda nemu CPR, ku iya. Aku nemu ngaga CPR, laban aku bisi belatih CPR, ku iya. Ngasuh orang lari ke tisi rerauh iya tadi, ari belakang iya tadi. Huh. Lalu angkat meh tudah aya ke udah nyelamatka indu ke lemas tu tadi. Lalu ke tisi meh iya. Apa tu Uncle Ronald tu tadi. Tisi meh iya ngelakka David tu tadi datai ngaga CPR. Nyadi sepengudah David tu tadi meri CPR ngagai indu nya, ngeleda meh indu nya tadi lalu lantang meh bala orang ke bukai udah nya. Mayuh meh bala kitai meda kitai pelaba nang di pelaba ke kitai tadi mayuh meh orang muji David tu tadi nembiak laki tu tadi laban iya ke nyadi penyelamat iya ke nyadi hero ba dalam cerita nya tadi orang mayuh muji iya meri terima kasih ngagai iya tapi sepengudah nya tadi bisi berapa minit udah nya iya empu lalu luput uhh iya empu lalu luput laban chara iya ngaga CPR tadi Iya ngasuh iya empu lelak. Hmm. Lalu datai meh aya tu tadi uh, aya Ronald tu tadi iya lalu mai uh, David tu ngagai ambulan. Lalu David tu tadi dalam ambulan nya diubat ke Uncle Ronald nya tadi. Bah sapa Uncle Ronald nya tadi tau nemu ngubat, tau nemu ulih mai ambulan nya tadi. Lalu ba dalam cherita nya tadi, dah sedar ngeleda meh uhh sapa nama tu tadi David tu tadi meda diri ba alam ambulan enda nemu diri deh dibai orang ngagai sepital. Lalu tekenyit iya meda aya Ronald tu tadi ba sepiak iya menung meresa tubuh iya seput iya uhh enggau apa tu iya empu nadi ku kitai. Lalu dia iya tadi meda aya Ronald tu tadi ngena baju derisa, baju lutur. Hari ke iya ke cuti tadi ba tisi pantai ngena seluar pandak nya tadi ngena baju sampang aja tadi. Tak tekenyit meda uncle nya tadi ngena uhh baju derisa, baju lutur. Lalu nanya apa tu uhh Ronald David tu ngagai uncle Ronald nya tadi. Nemu anu enda madah ke aku enda lutur tadi deh, ku iya nanya uncle Ronald tu. Senyum aja meh tudah aya tu tadi Uncle Ronald tu tadi deh. Lalu ku iya nyaut uhh nembiak laki tu tadi apa tema tu uhh David tadi. Anak ku iya. Enda ngira meh ngala aku nuan ngala aku tu lutur tauka enda ku iya. Laban kitai nemu nyawa indu nya benung nganu endar tadi ku iya. Aku nyadi lutur tu ku jaku uhh Uncle Ronald tadi ukai ketegal ka kaya tauka ka gelima. Tang deka nyelamat ke nyawa orang, ku iya. Ditu tadi bisi pengerindu ti sama, ku iya. Iya nya nyelamat ke nyawa indu nya. Nadai utai ti ulih nyeliahka ati tua tu tadi, ku iya. Deka maya tua tu tadi meda tauka deka nyelamatka nyawa indu nya. Ari mayuh utai bukai ulih diselamatka kitai ari kitai ngasaika diri temegah tiap hari. Nya jaku pesan Uncle Ronald nuju nembiak laki tu tadi eh, nuju David tu tadi. Alu sepengudah Uncle Ronald meri jaku pesan jaku lalau tadi, alu labuh meh ai mata nembiak nya tadi. Alu ku iya nyaut uncle nya tadi, Nuan udah nyelamat ke dua iku nyawa. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku deka mai kitai berunding kati nama reti eh jaku David tu tadi madah ngagai Uncle Ronald nya tadi, nuan udah nyelamat ke dua iku nyawa. Nyadi kongso kitai sama-sama berunding sama-sama uhh belematika nama ayat nya tadi. Nyadi bala menyadi pulai baru ngagai uhh cherita pasal John tu tadi. Kitai meda John tu tadi iya bulih jaku ti menua pu uhh jaku Tuhan ba menua puang. Taja pen iya nya tadi uhh bekena munyi ku aku tadi bekena ke pekayan bulu unta, makai buntak enggau ngirup ai singut aja. Tang iya bisi nerima jaku Tuhan. Jadi enti nyema kitai tu tadi uhh ka nyadi orang ti diguna Tuhan tadi deka ngemansutka jaku iya. Patut ke enda kitai nitih baka stail John nya tadi. Diau ba menua puang kena kain unta eh bulu unta tadi makai buntak enggau ai singut. Nyadi bala menyadi semesti iya enda. Ha enda. Jadi kitai meda kubah iya kitai enda nya tadi. Kitai meda ba ayat uhh ba uhh ba Injil Saint Luke tu tadi bagi satu ayat 80 iya bisi nyebut ba dia. Dua iti eh utai ti disebut tadi ti diulih John tadi sebedau iya mansang besai eh iya sebedau iya nurun mega ngagai menua puang. Ku iya dia ba ayat nya anak mit nya mansang besai eh kering dalam tubuh enggau roh alu iya diau di menua puang nyentuk ke ngagai maya iya ngayanka diri ngagai orang Israel. Nya ti dipadah Saint Luke pasal John tadi. Iya bulih dua iti utai, iya nya iya kering mansang kering mansang besai ba dalam tubuh enggau roh, lalu iya diau di menua puang nyentuk ke ngagai iya ngayanka diri ngagai orang Israel. Nyadi keterubah iya menyadi munyi ku aku tadi, kitai meda John tu iya mansang kering dalam tubuh enggau roh. Nyadi aku enggai Ngai pejurai ke mayuh agi laban jam kitai tu tadi enda enda entu chukup. Nyadi tang aku ulih ulih kini madah tu ulih pejurai ke mimit meh pasal Bekeni chara kitai tu tadi bulih mansang sereta kering ba dalam pengarap. Nyadi kitai tu tadi terubah iya pengawa kitai tu tadi deka mansang kering ba dalam pengarap kitai. Iya nya kitai enda tunda belum ati tauka bacha jaku Tuhan, Bup Kudus kitai. Nya baby step iya. First step langkah keterubah iya kitai kena kitai kering ba dalam pengarap kitai. Munyi ku kitai kadang-kadang kitai besampi tadi. Awakka pemakai tu merika pengering ke tubuh aku, awakka jaku nuan iya tadi merika pengering ke semengat aku. Jadi baka nya meh iya bala menyadi dalam Jesus Kristus. Selalu iya kitai besampi munyi nya. Betul meh iya tadi deh. Laban kitai sigi begunaka Bup Kudus. Munyi ku aku selalu ngajar tauka selalu madah ngagai bala orang bukai, Bup Kudus tu tadi iya datai ari leka Bible tu tadi deh, leka jaku Bible nya, B-I-B-L-E. Iya Bible nya tadi iya akronim iya, bisi bisi leka jaku ti panjai ba dia tadi. Baka chunto iya, iya nadai ba dalam slide aku, aku enda ingat engkah tadi kemari. Nyadi Bible tu tadi B keterubah iya tadi ti iya basic. Dah nya I is instruction, dah B kedua Bible tadi before, dah nya L is living, E tadi earth. Basic instructions before leaving earth. Nya Bible tu tadi. Bala apa tu uh, akronim Bible nya tadi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Ba dalam Bible tu kitai nemu mayuh cerita tauka utai ti nyadi sama bisi ngait enggau dalam pengidup kitai. Ha? Iya ngajar kitai bekeni begulai enggau pangan diri, rindu enggau pangan diri. Bekeni kitai tu tadi ngembuan ati ti baruh. Bekeni kitai tu tadi uh, ulih Datai semak tauka nyembah Tuhan kitai enggau chara ti betul bisi ba dalam Bup Kudus kitai magang. Nyadi bala menyadi, ukai semina nya aja. Kitai nemu ba dalam Efesus enam pasal senjata roh tu tadi. Iya bisi madah ba dia tadi, ba ayat enam iya tadi, iya nya jaku Tuhan tu tadi iya nyadika pedang roh kitai. Uhh iya nyadi pega nyadi pedang roh kitai. Jadi kitai nemu uhh bala menyadi dalam Jesus Kristus bala swordsman tu tadi tauka orang ti landik uhh ke madah nya beperang tauka megai pedang tu tadi deh. Sebedau sida iya nyadi landik tadi sebedau dianjung orang asuh beperang tadi sida iya mesti belatih dulu enggau pedang nya. Sida iya mesti nemu bekeni ka nyintak pedang nya, sida mesti nemu bekeni ka ngansah pedang nya, sida mesti nemu bekeni ka ngiau tauka ngena pedang nya tadi. Baka nya meh tadi uhh bala menyadi dalam Jesus Kristus. Kitai patut nemu bekeni uhh ngelatih diri empu tauka uhh keni madah tu ngena pedang roh kitai nya tadi enggau betul uhh ba dalam pengidup kitai. Laban uhh utai ti di dalam Bup Kudus munyi ku aku tadi ulih dipraktis kitai magang. Uhh iya anang sigi ngajar kitai, iya anang sigi uhh munyi ku aku tadi all is a basic instruction that have God that God have left us uhh ba dalam Bup Kudus nya tadi. Nyadi kedua iya tadi menyadi ke diajar John uhh ke pasal John tu tadi iya diau ba menua puang. Uhh ditu kitai meda iya tadi pengidup iya tadi beserara ari dunya tauka ari menua iya nya tadi. Amat meh kitai meda John tu tadi iya mudah amat uhh iya tak diau kediri. Tak mudah amat pengidup iya tadi nadai orang nadai nadai orang ngachau kini madah tu nadai mensia bukai enggau iya dia ti ngasuh kitai kini madah tu uhh uhh ngasuh kitai rasai uhh enda nyamai deh kadang-kadang uhh kitai tu tadi mensia tu tadi bisi baka nya meh ka ngasai ke kadang-kadang uhh siku-siku ngachau pangan diri betundi tadi lalu ka ka ringat ka begulai enggau pangan diri. John tu tau mudah endar iya diau ba menua puang uhh diau ba ba bukit diau ba gunung diau ba babas enda nemu meh alai diau tadi tang iya diau ba menua puang nadai orang ngachau iya diau tadi. Tang meh bala menyadi dalam Jesus Kristus. Endur tu tadi iya enda sebaka enggau ulah sorry enggau ulah kitai. Endur nya tadi iya enda sebaka enggau ulah kitai. Ulah enggau endur tu tadi utai ti bebeza. Idup serara nya tadi reti iya kitai tu tadi deka milih enda nitihka ulah enda nitihka ulah ba dunya tu tauka pengingin ba ati kitai. Nyadi kitai patut tadi uhh nitihka ulah tauka instruction ti udah diajar Jesus lebuh maya iya idup ba dunya tu. Uhh nya ti patut ditunda kitai, di dipraktis dipraktikkan kitai ba dalam pengidup kitai. Uhh awakka kitai tu tadi ukai semina kering mansang ba dalam roh tang mega nyadi ke terang garam dunya ke orang bukai. Uhh bala menyadi dalam Jesus Kristus. Nyadi, bala menyadi, kitai meda bekeni chara kitai deka nyediaka jalai diri kitai deka nyambut penatai Raja kitai. Lalu kitai meda ba ayat tiga enggau enam tu tadi, laban kitai nemu udah nemu ari pun nya tadi John tu tadi iya nyadika seruan kitai. Ayat tu tadi nang ayat tiga enggau enam ba Saint Luke tu tadi senang sigi diambi tauka dipetik dilematika John lebuh maya iya tadi diau ba menua puang laban enda patut iya enda nemu jaku Nabi Isaiah tadi enda patut iya nyebut sengapa pia nya ga. Nyadi bala menyadi, baka bala sida Yahudi ti suba senyediaka penatai rajah sida iya, baka nya meh kitai tu tadi patut diau ba dunya tu nyediaka ati ati kitai enggau runding kitai ke penatai Jesus ti kedua kali ila. Kitai nemu Jesus tu ukai semina raja biasa, ukai raja mit baka kitai meda raja pemerintah kitai ba dunya tu, tang mega iya raja segala raja. Nyadi ba ayat enam nya tadi kitai macha dia iya madah semua deka meda, meda, ku iya, deka meda pengelepas mensia ba ayat ke penudi ayat enam, meda, ku iya. Ti kitai ninga leka jaku meda tu tadi, utai tu sigi amat-amat ayan meh ba mua secara fizikal. Ukai nya tadi uhh didinga kitai, ukai didinga tai ari siku-siku betesau tang iya ayan meda, ku iya. Deka meda pengelepas mensia. Huh? Nyadi, Jesus meh deka nyadika pengelepas kitai mensia. Iya ukai raja sengapa eh, munyi ku aku tadi. Jadi nya kebuah kitai mesti deka nyediaka diri secara roh eh, secara semengat kitai, dalam semengat kitai. Eh, ukai baka kitai ke deka nyediaka diri uhh baka kitai ke meda uhh raja tauka YB ti chunto lah orang uhh raja utai ba dunya tu eh. Nyadi tu meh tadi uhh utai ti digaga John eh. Iya ukai semina ngajar pasal baptisa aja. Tang ngasuh kitai nesal ke semua dosa ti udah digaga kitai, lalu pulai baru nikal baru ngagai Allah Taala. Lalu enti nyema kitai tu tadi enda nesal, enda nikal baru pulai ngagai Allah Taala, ngagai jalai ti lurus, kitai macha ba ayat ke ke seterus nya tadi, ba ayat tujuh ngagai ayat 14 nya, dia iya bisi nyebut bekeni ke kapak, iya bisi nyebut kapak ti udah disedia tadi dikena munggar pun ti enda mansut ke buah ti manah. Lalu deka diputung, deka dibuai ke api ti enda nemu abis, ku iya. Ba dalam ayat Saint Luke bagi tiga ayat tujuh ngagai 14, aku enggai pejurai mayuh nya laban nya deka ditemu kitai tau dinga kitai minggu baru. Nyadi kitai semua nemu te tadi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Musim event tu Musim Advent tu, musim Krismas tu tadi deka datai nyadi dalam kandang tiga minggu tu ya dalam tangan tiga minggu tiga minggu tu. Nyadi peleba ka aku tadi semua kitai nyau gagit meh masuk enggau aku empu meh tadi deka nyedia ke diri maya nya nyedia ke pokok Krismas nyedia ke apa tu ngias rumah kitai. Baka nya baka kitai ke meda nama nya uhh ke meda nya pun pun Christmas kayu Christmas ke semak kitai nya deh uhh sepiak tu deh ba spring nya tadi. Baka nya meh kitai gagit ati deka nganti uhh musim Christmas deka datai bala menyadi. Nyadi uhh engka ka apa tu tadi nya meh aku tadi nyau tekenyit tadi deh meda pun Christmas ba ti nya ba spring nya tadi. Nyau bisi bungai aku ga. Engka tu betu laban ketemu aku tadi pun Christmas tu asal ari menua Eropah maya nya tadi maya musim sejuk musim musim selju deh nadai bunga meh pun nya tadi nya aku tekenyit meda bunga nya bisi bisi apa tu pun Christmas ba spring nya tadi bisi bunga engka nya nitih ke konteks kitai da Sarawak tu maya musim bungai nya tadi pia nya ga pun Christmas nya tadi jadi jaku tundi aja jadi. Pulai baru ngagai randau kitai tu tadi, kitai nemu Jesus deka datai baru, semina kitai enda nemu kemaya iya datai. Nyadi bala menyadi, baka ni kitai ka nyediaka diri? Kita ke diri empu. Nyadi kena ku sebedau ka aku ngujungka jaku aku baka ke pagi tu, dipelaba ka aku bisi bala kitai tadi nangkap meh nama ti deka dipadah ka aku pagi tu tadi. Iya nya kitai patut nikal sereta nesal ari jalai kitai ti bingkuk ngagai jalai ti lurus. Nya baka ke kasar ga bunyi jaku aku baka ke pagi tu deh bala menyadi. Tang nya meh tadi utai ti dipadah tauka diajar John ngagai semua kitai deh. Nyadi awakka kitai semua kitai tadi laban kitai semua tadi enda nemu kemaya seput kitai siku-siku deka apus. Bisi maya biak, bisi maya baru ada, bisi maya nyau tuai pia nya ga. Kitai enda nemu kemaya tang bala menyadi dalam Jesus Kristus. Ti nyeba kitai nemu tadi deh, nya mai meh kitai. Beberapa taun kitai tu tadi nan sigi nitihka pengingin uhh mensia, pengingin ati tadi ngaga dosa kin kitu. Udah nya lalu datai melikat tauka madahka kitai nya tadi, oh pegila sandu nuan ka nya uhh ka pulai baru ngagai apai, ku iya. Nya mai meh kitai bisi seminggu dua minggu tadi kena kitai nyediaka diri uhh ngena ngesalka ati kitai pia iya. Tang ukai bekenya menyadi uhh. Baka John, baka ku John nya tadi, nyadi sekali agi eh aku deka nesau semua kitai sereta enggau aku empu meh eh awakka kitai ngesal, terus ngesal ati tauka nikal baru ngagai Allah Taala eh. Laban munyi ku kitai tadi laban kitai pun setai sembiang tu tadi kitai udah besemaya deka ngingatka sepuluh pesan ti diajar bala nabi kelia eh. Iya nya rinduka Allah Taala enggau Pengabih ati enggau pengabih runding kitai. Udah nya kedua iya tadi rindu ke pangan rindi diri baka ke nuan ke rindu ke diri empu. Nyadi kitai ulih meda ba ayat semilan ngagai 14 dia John tadi ngajar kitai barang sapa. ti bisi dua lambar baju enda tau enda meri ngagai orang ke nadai. Lalu orang ke bisi pemakai enda tau enda ngereja baka nya mega. Nyadi bala menyadi, gerah meh gerah ke meh jari kitai, lurus ke meh ati kitai lalu sereta tetap meh ke ati kitai. Nyadi tu meh utai ti patut diperati bala kitai tadi dikena kitai nyediaka penatai Rajah kitai iya nya Jesus Kristus. Kebuah pia, ba Bup Kudus udah madah kitai penatai Jesus kedua kali nya iya baka penchuri. Iya enda madah diri iya datai, iya baka penchuri ti datai malam hari. Kitai enda nemu kemaya penatai iya. Nyadi sekali agi aku deka nanya kitai semua, udah besedia kitai? Bekeni jalai ti belubang nya tadi udah ditambun kitai? Jalai tebingkuk nya tadi udah dikeluruska kitai? Udah sedia kitai enggau penatai Rajah kitai ti kedua kali? Nyadi tu meh uhh pengujung iya jaku aku. Nyadi lalu awakka Tuhan merekatka kitai semua dalam muala Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Diatu minta semua kitai bediri, kitai ngingatka diri ke batang pengarap kitai orang Kristian. Sama-sama kitai nyebut, Kami arap ka Allah Taala, Petara ti siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda enggau semua utai enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia, Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak ukai ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ke serega ketegal kitai. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang leletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga, Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya ti datai ari Apai enggau Allah. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya bedah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk. Diatu kitai ngagai jaku padah. Uhh jaku padah keterubah tu iya nya kitai pasal uhh atur nyambut sakramen neh. Laban kitai ditu bediri nyambut sakramen nyadi enggai nyadi enda bisi atur mimit meh kitai neh. Lebuh kitai nerima sakramen ari subdeacon lagi kita ke hari tu nyingkang ke kiba tisi neh sida ke rinyin nyingkang ke kanan. Reti nya lebuh kitai nerima sakramen ba tapak jari kitai udah nya kitai nyingkang sesingkang ke kiba tauka ke kanan neh lalu merening ngagai altar lalu ngenduk kepala. Nya baru kitai ngambi sakramen ba tapak jari kitai tu nibuh buka terus tu neh tepu ari tu. Aa. Udah nya baru kitai bejalai begadai-gadai bejimat-jimat pulai ngagai penuduk kitai neh. Tu chara ke ringkas kena kitai nyambut sakramen kitai neh. Jaku padah kedua iya nya madahka pengaga ati kitai laban Deacon Robin Sabai, Deacon Stanley Q, Deacon Walter McDanel Nakan, Deacon Almond Pritchie enggau Deacon uhh Pilut tu enda nemu Pilut ke Pilot, Pilut jangka aku. uh, Mijem lalu sida tu deka diorden nyadi deacon kena 12 hari bulan tu. Nyadi kitai sama-sama ngingatka sida dalam sampi, ngangkat sereta nyukung sida neh enggau sida sebulik mega dalam sampi kitai neh. Siti agi iya nya madahka Reverend Ramdan Mijem deka dichiri nyadi Archdeacon ba Upper South Sarawak lalu madah lalu mega Reverend Trevor Tinda jangka ku nemu kitai tu neh iya udah kala ditu suba enggau Reverend Michael Pay deka dichiri nyadi Canon neh ba gerija besai kitai din. Sama mega kena 12 hari bulan. Jadi kitai mega dipinta sama nyukung selalu mega ngangkat sida dalam sampi ngerong bilik sida mega nah dalam sampi. Siti agi iya nya pasal servis sembiang maya Krismas neh. Kena 24 hari bulan bisi dua iti servis kitai dua-dua malam pukul lapan malam neh. Siti dalam jaku English ba gerija besai ba gerija kitai dia lalu siti agi dalam jaku bahasa Malaysia ditu neh. Lebuh maya hari Krismas kitai mega bisi empat iti servis neh. uhh Pukul lapan pagi dalam jaku English ba gerija, lapan setengah pagi jaku Iban ditu lalu mega sepuluh setengah pagi jaku Cina ba gerija kitai din lalu mega pukul 10.45 pagi ditu dalam jaku Bahasa Malaysia. Tang enggai enda nangkan kitai enti kitai ka enggau servis tu enda tau enda madah ngagai opis parish laban bisi sekat ne enggai enda tau kelalu mayuh. Uhh nyangka ku kitai Iban tu ila nyangka bisi uhh dalam WhatsApp group kitai nah ila menyadi kitai Subdeacon Gilbert deka ngadu siti template nah kena kitai ngeregister. Nyamai agi nibuh kita kia neh. Jangka ku dalam sehari seminggu tu bisi ngadu nya ila. Aaa kita ke enda nemu ngena nya tau madah ngagai pangan kitai ngambi ke sida ulih nulung kitai neh ngeregister ke kita aaa. Kita mega tau bepadah enggau pangan kita ke bukai mega eh ngambi ke sida sama-sama ulih datai enggau sembiang tu. Siti agi iya nya kelas betetap ke taun nyin tu ila iya nya 2022 deka berengkah. Nyadi kita ke bisi anak ke beumur 12, 13 taun ke nya ti bedau betetap diperansang nganjung anak kita enggau kelas betetap tu neh. Nyadi kita ke orang besai tuai ti bedau betetap mega tau enggau tang kita diasuh ngadu baptisa orang besai tuai dulu neh. Nyadi kita sebedau kita ngeregister enggau betetap tu minta kita ngeregister diri enggau baptisa baptisa orang besai tuai. Nyadi form ke kena betetap tu bisi ba belakang din neh ti kita nadai minta ka minta penerang bukai kita tau tanya ba Subdeacon Gilbert mega. Form bisi di belakang din neh. Nyadi kita tau madah ngagai kaban belayan kita ke bisi anak kira-kira umur 12 13 taun ke nya neh enggau sida ketuai mega iya ke bedau betetap neh. Iya ke bukai nadai tang kita tau meda ba buletin kita tauka ba skrin tadi bisi padah mega neh. Nyadi envelope ke pemeri kitai iya nya church fund tauka ministry fund enggau fund bukai udah bisi diatur gerija nyadi udah di gumpul sida di bind sida dalam 12 iti envelope ke 12 bulan taun baru ila neh. Jangka ko din agi din iya ba gerija besai kitai dia ba Saint Faith ba belakang dia neh mija kita tau uhh meda kia ngambi envelope nya neh laban kitai endang diperansang meri pemeri ngagai gerija laban tu ukai semina uhh ke mantu uhh penatai pemisi gerija tang tu tanggungjawab kitai mega neh meri ngagai gerija munyi ka diajar dalam bup kudus neh. Enggau tu nya aja diatu kitai pulai ngagai sampi pinta. Aram kitai besampi diau jenuh ngingatka Allah Taala bisi enggau kitai ke pagi tu. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ngagai tiap iku kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami lebih agi pagi tu ti minta dalam pengarap. Tuhan kami terima kasih ke leka jaku peransang ajar Nuan ke pagi tu nengah ordinan kami tadi Tuhan. Awakka pagi tu kami sedar Tuhan. Iya nya kami enda tau enda Tuhan ngesal ati kami utai ti dikereja kami sekumbang kami ti udah diau di dunya tu. Awakka Nuan ngelepas semua utai ti nanggul dalam pengidup kami Tuhan. Awak kami ulih nyadi kering dalam tubuh enggau ruh kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami pagi tu besampi minta nuan ngeringka bishop kami enggau penulung bishop kami ti udah dichiri ti udah di uh, dipadu nuan nyadika pengiring kami. Tuhan ke pagi tu kami nyerah seduai ngagai jari nuan. Awakka nuan nyaga nudung seduai iya. Awakka nuan ngiring seduai meri seduai penemu ti dalam. Awakka nuan Tuhan semampai enggau seduai iya Tuhan. Lebih agi kami besampi ka ruang bilik seduai iya. Awakka Tuhan nuan nyaga sida iya. Awakka bala bini anak sida nyukung bishop kami tu Tuhan. Enggau lebih agi kami empu mega Tuhan nyukung bishop kami. Ngeringka Tuhan. Minta nuan ngeringka seduai iya Tuhan. Lebuh seduai iya ngereja pengawa Tuhan. Tuhan kami besampi mega ngagai parish kami ti bisi ditu Tuhan ba parish Saint Faith. Kami nyerahka vicar kami Reverend Bradley Tuhan enggau semua paderi kami ti bisi Gawa ba gereja kami tu Tuhan minta nuan nyaga nudung sida iya minta nuan mega Tuhan ngemata ke sida iya minta nuan Tuhan meri sida pengering pengerai dalam pengidup sida iya tubuh enggau roh sida Tuhan awakka lebuh sida ngereja pengawa Tuhan Tuhan nuan enda ngelengka ke sida enda ninggal ke sida iya lalu seruan seruan Tuhan nyaga nudung sida iya Tuhan Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai menua tu Tuhan. Lebih agi Tuhan ke pagi tu kami nyerahka menua kami Sarawak tu Tuhan ti deka bepilih enda lama agi Tuhan. Kami besampi nyerahka menua kami tu ngagai jari Nuan minta pemaik pengelantang berekat ti datai ari Nuan. Lalu kami besampi ngagai tiap orang ti deka bediri Tuhan minta pilih Tuhan nyadi ketuai ba perintah kami. Awakka sida iya Tuhan dulu merening diri empu Tuhan sanggup ke sida iya ngereja pengawa tu Tuhan. Awakka sida enda enchiping, awakka sida enda bebelah bagi Tuhan. Awakka Nuan Tuhan bekereja ba tiap iku pengidup sida iya ta runding ati sida iya Tuhan. Tuhan. Kami minta menua kami Sarawak tu Tuhan. Lebih agi Tuhan lebuh maya tu Tuhan kami napi Tuhan penyakit virus ti nuntung menua kami Tuhan. Lebuh maya tu Tuhan kami minta nuan nyeliah muai ketisi semua penyakit virus ti deka ngachau ti ka ngirau kami Tuhan. Bagi kami nemu Tuhan virus ti baru benung deka nuntung menua kami tu Tuhan. Tuhan kami nyerah nya ngagai jari Nuan. Awakka tiap iku kami Tuhan ti deka nurun bepilih Tuhan nurun deka Tuhan ngereja pengawa Nuan awakka dijaga diring Nuan Tuhan. Buai semua igi penyakit virus nya Tuhan jauh ari menua kami tu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan kami minta sekali agi tu menua Sarawak enggi nuan Tuhan. Kami nyerah ngagai jari nuan. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua kami ke kami sebilik. Ke pangan kami enggau sereta semua orang ti bisi ngelingi kami. Lebih agi sehari tu Tuhan kami nyerahka semua kaban belayan kami Tuhan ngagai jari Nuan. Awakka lebuh sida ninga jaku pesan Nuan, jaku ajar Nuan pagi tu Tuhan, kami minta Tuhan laban maya kami Tuhan enda nemu Tuhan tang semina Nuan aja nemu kemaya kami dibai Nuan Tuhan. Tang ke pagi tu awakka kami besedia dulu Tuhan nitihka peneka Nuan, nitihka iring Nuan, nitihka jaku Nuan Tuhan dalam Bup Kudus Nuan Tuhan. Tuhan. Kami besampi ngagai kaban belayan ti kami ti apin nemu, ti apin ngelala, ti apin agi ngasaika kuasa Nuan. Ka pagi tu kami nyerah sida ngagai jari Nuan. Awakka Nuan, Tuhan, negu ati sida iya, minta Nuan ngampun dosa sida iya, laban sida enda nemu utai ti dikereja sida iya, Tuhan, sehari ke sehari. Tuhan, kami nyerahka Ministri kami jaku Iban tu enggai jari nuan. Kami beterima kasih ke ministri kami tu tadi diberi nuan Tuhan. Tuhan kami nemu Tuhan enti nuan dah muka ministri kami tu Tuhan nadai orang ulih nutup eh Tuhan. Roh Kudus nuan deka bekerja enggau tiap iku kami ti datai tiap minggu besembiang ditu Tuhan awakka kami ulih berekat Ulih pengering ti datai ari Nuan. Ulih Tuhan kuasa ti datai ari Nuan. Tuhan kami nyerahka semua ketuai-ketuai ministri jaku Iban tu ngagai jari Nuan. Awakka kami Tuhan sama sampal Tuhan ngereja pengawa Nuan enda milih ni bagi ti diberi gerija kami Tuhan. Kami terima kasih Tuhan. Kami meri puji, kami meri mulia ke Nuan ke Ministri kami tu Tuhan, awakka Nuan meri kami pengering Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Lantang lalu gerai ke semua orang ti nat penyakit. Lebih agi ke sehari tu kami nyerahka Tuhan menyadi kami Tuhan Stella ti benu diatu udah lepas operation mata Tuhan kami nyerah ngagai jari nuan lalu mega kami nyerahka menyadi kami Veronica Tuhan indai Ruth Mason ti benung natka penyakit Tuhan ti benung kena stroke Tuhan kami nyerah ngagai jari nuan kami Tuhan bepanggai kami ngelempai sida itu ngagai jari nuan kami mega ngingatka Raymond iya nya laki Runi ti diatu Tuhan mega nat ke pemedis iya. Tuhan kami besampi ke sida tu lalu sida ke bukai Tuhan minta nuan jari nuan ti bekuasa deka negu deka ngeraika tubuh enggau ruh sida iya Tuhan. Tuhan kami nyerah sida tu sekali agi ngagai jari nuan. Tuhan ulih pengasih nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida utudah dibai Nuan pulai. Kami nyerahka sida Tuhan ngagai jari Nuan. Lebih agi kami nyerahka menyadi kami niang Steward Dawi ti pen lama udah pulai dibai Nuan. Kami nyerahka sida sebilik ti ditinggal iya Tuhan, ti mesti sebilik. Kami nyerah sida ngagai jari Nuan. Awakka Nuan bekereja. Awakka Nuan meri sida iya ruh comfort ngagai tiap iku sida iya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan kami diatu diau jenuh ngagai kaban belayan kami ngagai jari Nuan. Nya alai andal ati begulai enggau semua orang ti besembiang ba gerija Saint Faith tu lalu meri sampal tuchi sereta meri diri sampal enggau orang ke Kristian bukai mega ke ngagai pengerindu nuan. Semua kitai nyebut, Apai ti kasih, sembut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Arap kitai sama macha sampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama ditu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan, tang Nuan Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi roti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai dudok sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai sama bediri untuk selamat. Menyadi ke dalam Kristus, kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup kitai semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Kristus, Kristus, Kristus. Puji ke Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban ari pemanah Nuan kami bisi reti tu ti deka dijuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Puji ke Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya, Laban pemanah nuan kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur, lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke diirup kami. Tuhan bisi ditu. Angkatka ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena endang patut kitai enggau ati ti andal sebarang maya di sebarang endur meri terima kasih enggau puji ke nuan Apai ti Kudus, Raja menua serega Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Ti endang meruan oleh Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih, laban lebuh Iya ti nyadi mensia hari pengelepas kami pendatai mega, lalu ulih Iya Nuan deka ngaga semua utai nyadi baru, lebuh Iya datai dalam kuasa enggau pemenang nyadi Hakim ti pechara ke semua dunya. Nya alai, sereta enggau melikat enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu bari muji Nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh oleh mulia Nuan. Hosanna dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat ke Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosanna dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai tau dudok, kita nampung pengawa sembiang kitai. Dingaka kami, Apai ti di serega, oleh Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami. Lalu oleh Iya sambut piring kami tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati diregang, Iya ngambi roti. Udah Iya meri puji, Iya mechahka roti nya lalu bedoa ke murid Iya, ku Iya, Sambut pakai tu tubuh Aku ti diberika kita. Gaga tu kena ngingatka Aku. Baka nya mega ditebuk makai iya ngambi mangkok, udah iya meri puji, iya nyuaka sida ku iya, Irup tu kita semua laban tu darah aku. Darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai sama ngaku misteri pengarap kitai, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Tuhan Apai kami ke di serega, kena ngingatka Kristus ti mati sekali ba kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati ke pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah Iya kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu, pengingat Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami so Nuan, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, berika kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti oleh Roh Kudus Nuan, lalu nyadi kabar ti idup, awakka pulai ke kemulia Nuan. Oleh Jesus Kristus Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi soh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari semua utai ti di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai Kristus udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Nyatai perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti bedosa ngagai kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Tuhan Nuan chukup perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu aku bisi bagi dalam tubuh Kristus. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, berika kami selamat Nuan. Nyadi kelam Kristus datai kitu enggau pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita, pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Nyadi ke bala kita ti besembiang enggau kami nengah live stream, nyadi aku ka ngulu kita uhh besampi nerima spiritual communion pagi tu. Kita ti enggau kami dalam uhh live stream ne. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, aku minta nuan tama ke dalam ati aku, O Penebus, Pangan enggau Menyadi aku. Ti besai pengasih awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Aram kitai sama sereta nyebut sampi kena kitai ngenjokka pemeri kitai ke pagi tu. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjokka nuan. Thank you. Sampi udah nyambut ba buletin kitai ke sehari tu. Apai kami ti di serega, ti udah nganjung Anak Nuan datai kitu kena nebus dunya lalu deka ngasuh Iya datai baru nyadi Hakim kami, dalam pengasih Nuan saup kami ngembuan ati ti baruh enggau tuchi baka Iya ti datai keterubah Iya, awakka lebuh Iya datai baru, kami udah besedia nyambut penatai Iya dalam pengerindu enggau pengarap ti tegap. Oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kitai sama sereta macha sampi puji ba liturgi. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngenjokka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Sampi berekat. Awakka Allah Taala empu, Tuhan pemaik, ngaga kita menyana sereta kudus, ngintu kita ngambika likun lalu nadai bepenyalah dalam roh, semengat enggau tubuh ke penatai Tuhan kita Jesus Kristus, lalu berekat Tuhan ti pemadu tinggi, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita pagi tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Miri kelam Kristus pulai meh kita enggau selamat, rindu lalu betuaika Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen.